Amabali eBhayibhile libhalwe nguOlivia Price. Imifanekiso nguMelanie Mitchell. UThixo wadala izulu nomhlaba, ukukhanya, umhlaba, ulwandle nesibhakabhaka. Wadala inyanga, iinkwenkwezi nelanga wazibeka phezulu. Emva koko uThixo wadala izidalwa ezintle, ezinkulu nezincinane. Kwihlabathi lakhe elikhulu waba nendawo yazo zonke yokuhlala. Mandulo phaya kwabakho unogumbe laza ilizwe lanemvula enkulu kwanobumnyama. Kodwa uNowa nezilwanyana zikaThixo zazikhuselekile, zidada phezu kwamanzi ngomkhumbi omkhulu owenziwe ngomthi. Ngenye imini imvula yathi nqumama, uNowa wancuma waze wakhulula ihobe elimhlophe. UThixo wadala umnyama ukusinika umqondiso wothando lwakhe. Ngenye imini uYona akazange ahambe ngokomyalelo kaThixo. Endaweni yoko waya elwandle waza waginywa ngumnenga omkhulu, nto leyo eyenza uYona ukuba azive emncinane oku kwentakumba. UYona wacela uncedo kuThixo waze umnenga wamtyekezela ngaphandle elunxwemeni. UYona wambulela uThixo waze wathembisa ukuba akasokuze aphinde angaphulaphuli kwakhona. UThixo wamthanda waze wamkhusela uDaniyeli ngokuba uDaniyeli wayemkholisa kwaye eyindoda elungileyo nehlakaniphileyo. Ngenye imini uDaniyeli wangena emqolombeni wahlangana neengonyama. UDaniyeli wathandaza kuThixo uba amkhusele, waze uThixo wayiva imithandazo yakhe. Iingonyama zikaDaniyeli zamlulamela oku konoopopi abangamabhera. Emva kwemini ende, uMariya noYosefu babediniwe kwaye befuna ukukhe baphumle ngobo busuku. Kodwa igumbi ababenokulifumana yayisisitali samahashe ngaphantsi kwenkwenkwezi ekhazimla ngokuqaqambileyo. Ngobo busuku usana olunguYesu lazalwa, baze abelusi nezilwanyana bahlangana kwalapho bezokumamela iingoma eziyolisayo zivunywa ziingelosi. Umalusi olungileyo wayewuthanda umhlambi wakhe kwaye ebonakalisa ububele kuzo zonke izilwanyana. Ngoko xa ithe enye yezimvu ezincinane yalahleka, umalusi olungileyo akayishiyi ngasemva. Umalusi olungileyo uyayifuna ayifumane, ukhangela kwindawo yonke de ayifumane. Njengomalusi olungileyo, uThixo ukukhangela esemazulwini, ekukhokela kwaye ekukhusela ngothando lwakhe olungapheliyo. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.